Aqyuif aqnyir deuq-anr bae dawqshawq puq ma lawr. Covid lafbui meuq-anr bae ardanq bae pyeuflar nae, 2019 khof-anr bala 12 siq tov-aer naeq lawr-aer, ardanq bae lar-awr nae, pyeuflar nae 2020, 21, 22, nyiq khof dzaeq nae smr khof bae le-anr luf-a lor-aer. Nar, meuq meuq lan ni mirkhanq doeni, kharngeur gar keuvni, maqir keuv jir nar maqpar jav jeq nga lor-aer, tsawrhaq jawr keuv gar. Irkeuv jir nae nymr, taiq meuq-anr khawf ni oe-anr taq nae ghawqmyanrni keuvlar taq maeq lawr. Ardanq bae ngae-aq, Covid 19-aer gar nae, ghawqmya jeq saq-aer parlar parlar-aer, nymr nar Omicron laer nga lor-aer, nyawq ler-eu yawr-aer kawr, nar taqler-awq yawr kawr laer. Dzeurlar ngae nar, tiqghaq narlar nar 14 nan bijawr gar nae, arnan nga laer 10 nan, nymr nga laer 7 nan laer parpyeuf nga lor-aer. Dzeurlar ngae, ngaq-euq siqnya tsawrhaq ngaq dawqpae jawr-eu, ngaq miqyaq khawf ni nyawq ler nae lavsaf jir maeq lor-aer, taqler jir jawr mae. Nar nymr nga laer-aq, ngaq-anr bae par narlar nya lor-aer, Covid 19 teu-aer ma. Khoqnan ngae nan nae uqcif tawqpaw kuqbyanq nar nar-aer ghaenya laer noeq-awr nae, kuqbyanq nar nar ghaenya-aer noeq nar, pyeuf maqpyeuf laer nmr maqdur-a lor-aer, nar mawrdo dovlanr-aer nar nya, mawrdo dovlanr-aer nyeur nyeur nar gar dur nya, nar uqshawq shawq-ar nar, ngaq paeq nae bi tser haw lor-aer, nyawq ler nga laf laer. Nar tser nar, nyiq kiq dov-ar lor-aer, nyawq ler nga laer dovlar. Nar ngaq piq jir ni nyawq ler nae, ngaq piq jir ni tov mawr lor-aer, nar ngaqma ngaqda deuq nar yawqghaq yawq nar tiqjeq maqghae-a. Nar mirnan nar, mawrdo ghaq maqanr ni lawr. Mawrdo ghaqdoer yawdoer lof dur-a. Nar uqcif tawqpaw keuvle nar khawf ni yawqghaq gaq gaq-eu arpyaq pyaq lar lawr. Mawrdo yawlanr lanr laer ghae yawqghaq gaq laer, heulof ghae ghae, yawdzuq dzuq dzuq-eu lof ghae. Nar hawq navni nar jeq mya laer dur-eu aerkhawf ni, arnavmaqaer paw nae jav ghaq bifnaeq laf lor-aer, far taqlaq jawr, tiqpov dzaq nae ngaq siq dzaq laer, nar yapala nyiq siq laer dzaq nar, mawrdo cuiv muiq taf-a nya lawr. Nar mirciq khawf ni uicuiv yufkhav muiq ler mir-a. Nar iqnan khawf maqgar lar mya lor-aer, kuqbyanq nar, caeqtan nar laer, mawrdo khawf ni ghaq yawkhav maqanr maqanr laer tov ghae taef nya lor-aer. Ircuf irlanr dawrdawr-aer, jav dzaqdzaq-aer, heulof-aer jawr-eu taef ma lawr. Aerkhawf ni maqgar lar-eu jeq mya. Tsaqtsaq ni-aer ma. Heu nyiq nan smq nan dzeur-ir baqda mirnae, nar aqgeu deuq nae nyawq-aer laer khawf ni maqsiq nya daef. Ngar-awq teumae mya ghawqmya gar maqir-a. Nar ngamaf cawq jawrgar ir deuq jir ngamaf cawq deuq jir tiq ghaq maqnar siq. Ngaq paeq aqkanr khawf ni ngaq piq ngaq nyaf maqgar tiq ghaq maqnar. Teumirnae aqgeu deuq bae lavnyawq laf-aer khawf maqsiq lor-aer. Ngaq piq jir nyiq nan smq nan smq nan oe nan byan nga yawf, uicuiv jawrsar maqdov mawf maqdov mawf ghae. Nar ngaq nga laer-a, nan uqnan-anr siq-a taef siq lor-aer. Aerkhawf ni maqgar mir-a lawr. Khoernae ba dzeurlar ngae noeqtaq nar, narlar nar, navmaqtser nar paq-aer noeq aerkhawf, marmarni narlar nar khawf teu nar maqnar nya. Aerkhawf ni heu nar beu tsawrhaq nae ir nga lor-aer, vaccine tsawv maqtsawv-a. Maqngeur nar tsawrhaq shiqshaq jov ghae laer gar nae khawf ir nga. Ngar nar vaccine smr laf tsawv taq baqda mirnae, โรงพยาบาล maqir-awq ni arnavmaqaer paw jav ghaq bifnaeq nar-awq geuf nya lor-aer. Nar ngaq piq nar vaccine maqtsawv mirnae iqnan โรงพยาบาล ir nae X-ray lawr pawf heu lafkhoer paw aqjox nga laer X-ray tawq-ir nae, jav ghaq jir ghawqmyani bifnaeq laf mae lor-aer. Ngaq piq-anr bae bidzaq laer. Nar, teumirnae nymr narhaq deuq maqaer, nymr narluf-eu deuq maqaer khawf ni, maqlanr ni lawr teu nar maqnoeq guv ni, narlar nar khawf, aqjox janr nae lavtaq paq nga laer, heulof-aer yalaejae nga lor-aer. Nymr ma tiq ghaq maqbi narlar mawf-aer khawf ni, narlar nar aqjox janr nae bi taqler paq nga laer, yasar sawr nae yalaejae nga. Nar tiqpov nar dzeur-eu taf nar jir ni, oejeq lawr, tiqpov par narpov lar khoer teu nar maqawq nga lor-e. Aqduimaf bae ภูมิต้านทาน nae nga. Khoer narhaw dzeur-eu baqda mirnae, teu nar nar ler maqawq nga, maqnar lar nya laer maqnga-aer khawf ni, yawqghaq tov maqnar lar nga lawr. Nar teumirnae, nar lar nar jir yawqha yawqha jov-aer nya, baeqler par-aer mir-a laf, safghawr-a jov-aer nya, yawqjeq nav pov khav tif nar khawf ni, teu nar maqnga lor-e. ฟ้าทะลายโจร dzaq nae, nar nya paqlaq meur dzaq nar khawf, maqgar mir-a lor-e. Aerkhawf tiqghaq lawr nar yawqha maqbaeq-aer nya, safghawr maqmuiq nya laer noeq nar khawf, mawq-eu jawrgar ir laf, โรงพยาบาล ir laf laer jir ni, yawqha yawqha lavsar sawr nga lor-e. Teumirnae, aqyuif aqnyir deuq-anr bae, aqgar ir aqgar lar maqaer, maeqtsanq tsanq-anr nae yanr yanr-aer ghaenya nar lawr. Tsawrhaq ghawqmyani jawrgar maqir ni, yawqha paeq taef-aer heulof jawr nar khawf, maqbi nar lar-eu gharduq, aqcawq-anr bae maqbi daqnyawq-aer gharduq, yawqha paeq sanr jir maqbi daqnyawq-aer gharduq, yawmuiq jeq pyeuf nga laer tov-aer aernaeq ma lor-e. Navmaqyaef-aer par nar lar khawf ni, ardzaer ma, nuima ardzaer ma tsawqguv-ir ni, ardzaer maqkhanqlanr maqnoeq saq ni, aqjox janr nae taqler paq nga laer, lavsav daq-awq laer, aqyuif aqnyir deuq-anr bae tov-aer aernaeq ma lor. Nymr narluf deuq jawr nar khawf ni yawqha navluf Miqyaer bosav-anr nae, Miqyaer nae oe-eu ghawqshaq gaq-eu jeq lavsav jeq nawmaf lafkhoer hawr nae ngaq lafkhoer khawf ni keuvle taef-a laer heulof-aer aernaeq ma lor-e. Yawqha navluf Miqyaer bosav lawr guiqlanq ma.